Hello friends, so welcome back to another video. Tin tuna in sei diu chu le, hapta masa langa chun strike kana mun video ang ki upload thei lou. Tin le, ni jat strike kamu ham, ipi jeh a kamu ham, ipi content kasem a strike kamu ham ti hon chu hin sei diu hin. Tin le strike chungchang a new update hoi iti ipi pi ham ti hon hin sei tha diu hin. Ahijeh chun abula kona jona kei nei hin ngaipi ulang channel a tha nei lungset tah in like, share, subscribe nei bolpeh diu no. Hin tem le kipan masang kamin chu le Bonga hin kipan ka video ho abula kona jona kei nei hin ngaipi nei hin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na channel a tha nei lungset tah in like, share, subscribe nei bolpeh diu no. Hin tem ve. Direct pan u te. Hapta masa video, hapta masa langa video kahin upload na strike kamu jeh a video kahin up continue thei lou hena. Chu ajeh hin ipi video a chu strike kamu ham ti le. April 1 a chu new update khat hung in, chi update chu hoiya kona ham ti le KineMaster a kona, ha KineMaster mi video editing bolna hin. Chi KineMaster a kona chu ahung a hin chi chu April 1 a hung chu mi jouse a update che lou lai na, without watermark pa kati na, watermark umlou pa hin. Chi chu hung che phei pet na May, April, May lha a, May date 8, date 1, date 2 ho a chu mi jouse a ana che ho update che lou lai ho, sese a hung update le KineMaster chu kimang thei lou hena. Akiman thei lou jeh a chu video kahin sem hi, iten le. Chi chu KineMaster chu update hung kisun jin. I update go na le update chu che chai ten le mo a MB liu jeh na. Ki update tah tah thei lou. Jeh a chu iti ipi upai bol dam, iti ladoh dam ti video kana sem hin. Ten cha hi ka het din, amaho hin term and condition nei u hena. KineMaster hin term and condition nei hin chi kana suhkhel ham, ahilou kana i khat kha jeh a chu he. Ipi ham ti le. Video without watermark ti ho hi direct link pe a hilou direct video a clear tah a show a mi hil di ahi poi na. Ti chu aphal lou hin ti chu amaho chun law a kona a term condition a kona chu hi khat jeh a chu strike hin pe. Cha hi ken a screen a hoiya kona lut ding, iten lutna hoi hi chu mi a hi le watermark new update pa, without watermark new update pa KineMaster chu iti download dam ti chu kana vetsah hi jeh a chu. Cha chu ka upload jou jou a hi strike hin bol hin. Strike hin bol uva hi remove ding a hin sei uvin cha chu ken ong ka appeal kit hin a ka appeal a iten la itham akichena lai ho chu pona blur a ka koi a. Blur a ka koi jou a ipi hin bol ham ti le strike hin pe tho tho hin a. Strike hin pe chu remove ding a hin sei uvin kong ka remove tai na. Ka remove jou a jong hi video i thil imacha ki post thei lou. Ahilou le comment ho a ha, ahilou le video jong ki upload thei ta lou na. Two strike kiti a video ho chu i khat pe. Chini ijat um ham ti le. One strike na hi hapta khat bou hena. Chu one strike bou kamu hin hapta khat sung sese chu video upload thei lou a ka um hin. Cha ka upload sa khat ho vang chu ki upload sa ho vet thei na, ahivang new upload chi jong chi lou. Jan ha le le chu hung pha ahin, jan hi video kahin upload na na. Tabang chu hin strike tua hi a strict nge ti jong thei hena. Ti la chu one strike mu ho a hi ti a chu mi i khat poi na video upload hi akiphal nai. Ahivang tu chunga pa hi strike khat namu a le video na upload thei lou ding. Community post na imacha na post thei lou ding na. Ten le sei banga chu hapta khat na ngai ngai jeng na. Strike ni namu le sanga tam che 90 days na. Tia chu hung um pe pe, strike ni thum hin, thum hin mu tana chu na channel kichai jeng ding na. Hijeh a chu, kei jong chi video chu ga upload na a link hin koi kit ham kati jong le, strike hin mu le warning sa khi ta jeh a chu, hin bol lou hin. Ama a dei ana um mi jong uva, na hin contact thei uva, na hin contact uva, a link chu kahin thot jeng thei na. Chu KineMaster without watermark pa chu link kahin thot jeng thei na, chu kahin hetsah hin. Kakipah in bula kona jona kei, nei hin ngaipi, nei hin vetpi jeh in kipa thu kahin sei e. Kipa e.